Sahata di badan, sahata di tondi. Mangolopi ma di badan, mangolopi ma di tondi, hita saluhutna saparjojolongan di gumpang gorahon ni bona ni hasuhuton. Songon i ma di hamuna saluhut bona ni hasuhuton, tarlumobi di pinompar ni ompu, Ompu Monang Boru naung saur matua. Nunga dos roha ni hami saluhutna di panggora holong. Parjolo nangkiningan digorahon ho, dipangalompani, sahat ma tu paradaton, sahat ma tu boru paradaton. Asa sada silompa gadong, dua silompa pulu. Molo tung sada pe hamu mangido tangiang tu Debata, sada ma hamu saluhutna dapotan. Gabe ma jala horas, santabi godang ma di lola na saur matua. Gok ma mauliate parjolo pinasahat tu Amanta na martua Debata. Dilehon Debata dope di hita hahipason. Boi hita rinding masipadopadoi, padopado bangke ni ompu, ompu ni si Monang na saur matua. Angka di hamuna saluhutna angka na marhahamaranggi, nunga diserser ho jala nunga jajak. Jala nunga nangkin disosar boru, padimpuhon ma saluhut. Raja di angka na marhahamaranggi dohot raja di angka paradaton. Alani tutu ma ho partano basta na so malot uta, na ingot di hata ndang lupa di tondi. Uju di ngoluna, di ngolu do dipatik palimahon lapas. Alai mauas male ma ho di na pasupasu marragam. Marhite di parsaurmatuaon ni ompum on, dipatupa ho odas gantung ni andung, diontap ho angka amanta raja, inanta soripada. Sian nasa roham, sian nasa tondim, tangi ma antong Amanta na martua i. Ima tutu. Bininta ni tangiangmi dilehon Debata di ho, di sada ni roha i. Asa tampulon ni Sibaganding di atasna pangiringan. Tangkas gabe hamu antong na marhahamaranggi, tondimu antong masipaingaingan i. Marhite i di hamuna saluhutna, dilehon Debata ma antong pasupasuna marragam i di hamu. Di pudian ni ompum on, ditongos Debata di hamu antong sada ni roha. Rompu marsada i, batu mangimpal i, sahata tu dolok hamu antong, sahata tu toruan. Dapot antong angka niluluanmuna, jumpang na jela hamu angka tu tingki. Molo tu na hurang singkop, mangkirim ma hamu sian unduk serep ni rohamu. Singkop ma antong pasupasu ni Debata sipasahatonna. Molo tung adong dope antong di hamuna saluhut na so tubuan, mangkirim unduk serep ni roha mangido tu Debata. Ndang adong na so singkop pasahaton ni Debata di pudian ni ompum on angka tu tingki na ro, dilehon Debata di hamu antong angka situbuan ni anak, situbuan ni boru, na olo mangihut, na olo pangihutan angka tu tingki na naeng ro, sipasahaton ni Amanta na martua Debata di pudian ni ompum, ompung ni si Monang boru naung saur matua. Mamarpar hamu saluhutna songon maremare, manera songon i. Horas antong na di tano parserahan i, horas antong na di bona ni toru i. Dilehon Debata antong di hamu gabe na niula, sinur na pinahan di angka pangula angka na di huta. Molo angka na di tano parserahan i, dipatiur Debata antong angka na di parsarian i di hamuna saluhutna, di hamuna saluhutna. Nunga jadi marsogot di bulu hamu. Pataruhon tu paradianan parsatongkinan ompum on, dilehon Debata di hamu dame na sumurung i, anggiat antong mardame sogot di hamu angka na marhahamaranggi. Gabe pangalap pasupasu antong di ari marsogot na muli boru, martanda antong songon dolok, marsipatudu songon dalan. Di angka na homurang, di angka na marhahamaranggi. Alai mangadu, mangeahi, songon na hudokkon on. Nunga diserser, dianjak, nunga disosar, padimpuhon ma saluhut di ruhut ni marhahamaranggi on, nang di ruhut ni angka paradaton. I do anggo angka rimpunan i, angka parhamaran i, ndang adong na so sala. Ndang adong na so sala. Alai bangkona i. Adu tu julu, ia he tu pudi, i do anggo tona ni angka ompunta, angka na parjolo i. Ndang adong manusia tidak ada yang benar. Alai adu tu julu, ia he sian pudi, di ruhut ni parmangian. Sotung manimpil sian dasing na tuli, na pinungka ni ompunta i. Manat, elek, somba. I do tona ni angka ompunta. Ndang asa dibuka angka ompunta na parjolo i mangulahon ruhut ni adat i. Molo tung. So. I do anggo angka ruhut. Molo tung boi, homuson. Na marhuson anggo i. Ndang adong na gabe. Alai manat di hamanaton i ma parjolo di ruhut ni parhamaran i. Alai pos rohangku, angka na bisuk do hamu, angka pangantu do hamu, angka na malo. Molo tung paganjang do hatangku, bangkona be ruhut ni adat i. Anggo berpengalaman be hamu, nga di tano parserahan be hamu. Alai pos do roha nami saluhutna na jongjong dison. Na ia hamu ma i, aduanmu ma i, angka di ruhut ni saluhut, di ruhut ni parmaradion i, dohot angka di ruhut ni angka adat na marhata. Alani i, dilehon Debata ma di hamu saluhutna angka batu mangimpal i, rompu marsada i, boi hamu tong sahata tu dolok, sahata tu toruan, angka tu tingki na naeng ro di hamuna saluhutna. Molo tu dolok, panduan nami. Tobok ma pasupasu ni Debata sijaloonmu. Tiar hupangido hami, utiaran ma tong pasupasu ni Debata sijaloonmuna angka tu tingki na naeng ro. Asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Tamba di angka naung tubu di hamu saluhut. Tubuhononmu ma tong anak riris boru di antong. Emma tutu. Asa jongjong ma di Purbatua, manatap-natap ma di Bampara. Pengpeng saur matua hamu saluhutna. Leleng ma hamu molu. Di dia hamu maringanan, ibarat Tuhan ma tong angka parmaen. Asa sahat ma solu, sahat ma Tuhan. Sahat honda sihangan. I ma do. Sahat leleng ma hamu tong mangolu. Tumangkas ma tong mangampu di hami. Emma tutu. Amang na malo nami. Alak dipatupa bona i hasuhuton on. Acara kondas. Ala sianjur do mula-mula, sianjur do mula tompa. Mula ni duhut marlata, mula ni jolma Batak marmarga. Baen jo gondang mula, las padomu ma tu gondang somba i. Nunga dibaen ho i, amang. Asa tung mangaliat jo hami. Laho mangondasi do ompung on. Baen jo gondang liat i. Las padomu ma tu gondang ondasi. Baen ma. Tangkas do huida hami angka amang, sisada tahi, sisada roha do hamu pasahathon hata pasupasuan tu hami na sada hasuhuton, lumobi ma tu pinompar ni inangnami naung saur matua on. Nunga tung tangkas dipasahat hamu sian nasa hahipasonmuna, dalanmuna mambahen hondas tu inanami on. Las sononnami ma i di bagasan roha di sudena panggammuna i. Laos songon i ma dipasahat hamu di angka pasupasu di pangidoanmuna. Hurajumi hami do i di hamu na huparsangapi hami. Na sian Tuhanta do i dijalo hamu, dipatolhas hamu tu hami bona hasuhuton. Dohononnami ma angka di raja ni pangalompaan, raja ni paradatan, nang raja ni boru Bus, asa ampe ma i di parsambubuannami, tuak ma i di abaranami, bus di tungkusannami. Horas ma hamu saluhutna amanami, inanami, sai masigomgoman ma badan nang tondinta. On pe angka rajanami, tung sian nasa rohanami, ro ma hami mangadophon bohinami marsomba tu hamu. Uli ma jala las roha ni badan, las roha ni tondimuna. Songon i ma pangidoannami, pangidoannami. Asa tu tiona ma songon pamalimuan, tu tonggina songon panganan tubu. Jala di pansamotan ro sipasahaton ni amanta na martua Debata di pudian ni daompung Ompu Simonang naung saur matua on, amanta Debata. Ima tutu, rajanami. Jala tu panggalna ma tong songon buarbuar. Jala di panggabean, jala di parhahorasan sipasahaton ni amanta na martua Debata. Jala tu rintarna ma tong songon bona ni sialang bulan. Jala di paruntungan, paruntungan ni pardagingon, tarlumobi ma paruntungan ni partondion. Asa bagot do na marhalto, lulung do na marholi. Horas tong na pasahathon, songon i ma hami na manjalo. Gabe ma jala horas, songon i ma. Asa tasimpul di gondangta. Di hutur dangka-dangka, angka di ebek-ebek, mardongan bunga-bunga. Songon i ma amang na malo nami. Ala digalang bona ni hasuhuton on. Molo tung songon dia pe annon, hupasahat hami tu hamu las roha ni badanmu, las roha ni tondim. Baen ma amang hasahatan dohot sitio-tio, las dison ma hami pasahathon na hombar tu ho amang parmusik nami. Ayo, pasahat jo. Ari na uli di ari na lampok on, di partuaon ni natuatuanta on. Nunga ro hami tutu nuaeng laho manggohi gokhon joujoumuna, bona hasuhuton sian aleale seksi hurianta, pemerintah setempat dohot kesehatan. Di na ro hami nuaeng laho manggohi gokhon joujoumuna. Alani amang hasuhuton nami, tung tangkas do hami tutu martangiang tu Amanta na martua Debata di partuaon ni natuatuanta on, na naeng pangoratonta marsogot tu inganan pariadan paradianan parsatongkinan i. Sai dilehon Tuhanta ma di hamuna tong sada ni roha i. Jala dilehon ari na tio do angka pangaribu-ribu i. Asa sahata tu dolok hamu antong sahata tu toruan songon na di dolok na marsijoujouan. Ia di dolok hamu dapotan parsinaran ni mata ni ari. Ia laho hamu tu toruan dapotan aek na tio. Di na horbuk hamu dapotan ampabaga na longang. Horas hamu na di huta, suang songon i ma na di pangarantoan. Jala asi ma roha ni Amanta na martua Debata di pudian ni ompung on. Dilehon ma di hamuna angka tiur ni pansarian, di gabe ni na niula, sinur na pinahan. Tu horasna hamu saluhutna sisada hasuhuton. Imbur-imbur magodang ma tutu angka na metmet. Penggeng saur matua ma angka na matua. Ia angka na so tubuan anak, tubuan anak ma antong. Ia angka na so tubuan boru pomparan ni ompung on, tangkas ma i dilehon Tuhanta i di tingkina. Sidenggan hatutubu siuli paisoran, na tangkas tubu jala tumangkas i gabe dongan. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata marhite tangiang nami saluhutna di borngin on. Sai ditongos Tuhanta ma di hamuna. Molo tung adong ia angka naung tang pangatak laho marhasohotan, dapot ma i antong rongkap gabe, rongkap horas, rongkap saur matua. Ia angka parsikola, ditongos Debata ma, Tuhanta i ma bisuk dohot hapistaran. Molo ia angka na mangalului parkarejoan, sai dapot ma na niluluan, jumpang na jinalahan. Asi ma roha ni Amanta jala tinggil ma simanangina di pangidoanta on, di na borhat natuatuanta on tu ari marsogot. Sai manjangkon ma angka tangiang ni angka na niontangmuna manipat borngin on. Ia tung torop pe i raja nami, bona hasuhuton, di angka tangiang pangidoan nami i, Sai tumobo hami ma Amanta na martua Debata, laho pasahathon pasupasuna i, dipasupasu pardagingon dohot dipasupasu partondion i. Alani i hugohi hami ma songon manintuli hatanami songon umpasa ni ompunta sijolojolo tubu i. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pudian ni ompung on, tu ari angka na mangihut. Ditongos Debata ma di hamu anak riris, boru torop, tung tangkas i donganmuna sahat saur matua. Emma tutu, asa argia ma bona ni ari, sipahasada bona ni bulan. Di pudian ni natuatuanta on, asi ma roha ni Amanta na martua Debata, ditongos ma di hamuna anak na malo martahi, dohot boru sipiujan bulan, jala tangkas i antong na boi pangalualuan. Emma tutu, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Di tangiangnami, di pudian ni ompung on, di hamuna sisada hasuhuton. Leleng ma hamu mangolu, sahat horas ma hamu jala mangampu di hagabeon. Alani i ala adong do dipatupa hamuna siriburribur angka haha. Asa huontasi hami jo ompung on, ba loas hamu ma jo satongkin acara on di hami. Jadi, mauliate ma di hamu na manogari natuatuanta, nang nama di jolo ni kepala desa. Di hamu sude pomparan ni natuatua on. Molo tung adong angka urusan administrasi di parbondang ni nantulang on, siap do kepala desa dohot perangkat desa. Mauliate. Amang na malo nami, ala nunga dison hami naeng mangondasi natuatuanami on. Mulai sian aleale, seksi, pemerintah setempat dohot kesehatan. Asa didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Asa baen ma jo di hami amang gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba i, asa huondasi hami jo natuatuanami on. Mauliate ma amang, nga dioloi. Annon ma tapasahat i, laengku. Mauliate ma di hamuna raja ni hasuhuton. Hubereng hami angka raja nami, tangkas do hamu parbue ni lasta na so marhapgora. Di na ro hamu mandapothon hami, tangkas do dibaen hami na marbunga-bunga tangan nami. Alani i antong martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Anggiat di pudian ni natuatuanta on, sai gabe ma angka na niulamuna, sinur ma na pinahanmuna, tu horasna ma hamu saluhutna pomparan ni ompung on. Alani i dohonon nami ma songon manggohi pandohan nami. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna na manjalo galang-galang na pinasahatmuna. Tu gandana ma di hamuna singkat ni na mangalean. Sidok boti ma hami, hugohi hami ma ordas nami. Amang na malo nami. Tinahu inna aek tio binaen tu panuhatan. Baen ma amang di hami gondang sitio-tio. Las dison ma gondang hasahatan. Las adong pinta-pintana hupasahat hami tu hamu. Las disi ma sahat-sahatna. Baen ma amang. Hami ma di hamuna amanami, inanami, bona ni hasuhuton di bagasan tingki on. Dison ro do hami marhite di gokhonmuna atas nama huria HKBP Siputap Dolok. Na sada do hita amang inang di tonga-tonga ni hurianta i. Alai di joujou-muna. Nangkin hupikir sabotulna acara di seksi. Ada tersendiri di joujoumu di huria HKBP Siputap Dolok. Marhite i las rohanami, las roha ni tondinami. Marhite i di hamuna amanami, inanami, pomparan ni inang na saur matua on. Di na patobanmuna ordas di bagasan tingki on, di na pataronta inang on marsogot inganan paradean na parsongkinan i tu inganan naung binuhulmuna bersama Amanta Debata. Dilehon Debata ma di hamu rompu marsada, bantu mangimpal. Asa anggiat sada rohamuna, sahata dululuk, sahata tubuan. Molo ahu sasintongna tulang, borumu do sasintongna. Alai huria do ahu mangkatai. Ahu ndang na gabe marhata poda. Sian huria do ahu mangkatai, angka tulang da. Alani hami marpangidoan ma sian tonga-tonga ni huria HKBP Siputap Dolok. Disangkap di pingkiranmuna. Dilehon Debata di hamu antong Di angka sada ni roha i. Di angka ari marsogot. Di na singkat pungu nang pataronta inanta on tu inganan pareden parsongkinan i. Di Debata di hamuna angka hasadaon i. Asa sahata dulu hamu, sahata toruan. Di Debata di hamuna angka habisuhon, angka dame marhite tondi na sian Debata. Amang, inang, molo songon dia pe parjongjong ni hami adong di tonga-tonga ni huria HKBP Siputtak Dolok na laho mangondasi inanta Nangun Sarumata on. Basa ma Amanta Debata, ditongos Debata ma di hamuna di angka hahipason asi roha. Dilehon Debata di hamuna angka hasadaon. Ima tutu. Asa horas hamu na di huta, horas nang na di tano parserahan. Songon i ma na boi pasahat hami tu hamuna bona ni hasuhuton. Alani asa ondasi hami jo inanta Nangun Sarumata on. Amang na malo nami, baen hami gondang mula-mula, laos padum ma i tu gondang somal. Amang na malo nami. inanta soripada, dongan tubu nami, suang songon i nang dongan paradatan nami, dohot dongan sapangalompaan, dohot boru, dohot bere nami. Tarlumobi ma sian gareja huria ni Tuhanta HKBP Immanuel, suang songon i nang HKBP Sipultak Dolok. Amang raja, inang soripada, marsantabi bolon hami sampona ni hasuhuton. Mandok mauliate godang saluhutna tu hamu, angka amanta raja, inanta soripada. Molo pe tung hurang lobi, amang raja, inang soripada, panjalo nami bona ni hasuhuton, saluhutna hamu na huparsangapi hami. Tuhanta ma na mambalos saluhutna. Ndang tarbalos hami dohot gogo nang pambahenan pe, amang raja, inang soripada. Asi ma roha ni Tuhan. Tuhanta ma na mambaloshon na uli na denggan naung pinasahatmu. Suang songon i ma nang hata na uli, hata pasu, ondas di tongatonga ni bagas nami on, na marhite naung dialap Tuhanta, i ma inang nami naung saur matua. Asi ma roha ni Tuhan, sahat ma saluhutna i hata na uli, hata na denggan, tumpahon ni Amanta Debata na martua. Asa tingko ma i inggiringgir, bulung ma i ratarata. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu naung pinasahat ni amanta raja, inanta soripada, pasauthon ma Amanta na martua. Asa tutu ma inna anduhur, tio ma inna lote. Hata na uli, hata na denggan, sahat ma i tu parsambuhon nami, tuat ma i di tuatan nami, ampe ma i di tungkusan nami. Asa sitingko tanduk ma inna tu sisapang na ualu. Marngalungalu di balian, manggagat di balian, margalungalu nang di huta. Hata na uli, hata pasu naung pinasahat ni amanta raja, inanta soripada, huampu hami ma i martonga ni jabu. Mauliate ma amanta raja, inanta soripada, songon i ma hata pangampuon sian tongatonga ni bona ni hasuhuton. Mauliate godang ma hupasahat hami. Horas ma jala gabe. Amang pargual pargonsi, ala nunga singkop ondas tapatupa di borngin on, antong na mangido ma hami sian bona ni hasuhuton. Baen hamu ma amang gondang sitiotio, padomu hamu ma tu gondang hasahatan. Mauliate, hupasahat hami tu hamu. Tak lama lagi. songon denggan na hot di hundulanna, parbue ribu-ribu, napuran tiar, dohot sanggul marata, dohot piso halasan. Sonari raja ni panamboli nami, hupasahat ma tu ho raja nami. Mangkatai ma hita raja ni bona hasuhuton. Dison dipasahat hamu pinggan na hot di hundulanna, dohot parbue ribu-ribu, napuran tiar, sanggul marata, ihut dohot piso halasan. Hata na uli, hata na denggan, siparhajompon ni roha, sialualuhonon tu Amanta Debata, tangkas ma i paboa bona ni hasuhuton sian i. Mauliate raja nami. I ma tutu sungkun ni raja i di ari naung salpu, di na marujung ngolu ma inanami Ompung Simonang boru i. Laos di sadari on ma amang raja nami, pasahatonta imana tu paradianan parsatongkinan i. I do amang sitangiangkononmu, asa dilehon di hami di pudi ni inanami sisada ni roha, gabe na niula tarlumobi ma di angka hapistaran dohot angka na dapot parkarejoan, i ma sitangiangkonon ni raja i. Paboa hamu, hami pe dohot do martangiang, i ma di na marhite matua dolok inanta na tahaholongi. Marhite i di tingki on naeng pasahatonta i tu paradianan parsatongkinan i. I ma batu na pirgit na marsusun, na pinadom ni aek na tio, huhut mandok hami pe martangiang ma, asa tu tiarna pangidoanmu, tu sadana hamu tu ari na mangihut. Hami dohot dilehon Tuhanta di hamu lambok ni roha na masiajuanjuan dohot na masitogutoguan. Songon i ma jo songon hata patujolo damang. Jadi dison songon hata ni pinggan na hot on, hami martangiang tu Amanta Debata, hot ma panggabean di hamu, hot ma parhorasan, tumpahon ni Amanta Debata jolo dohot jolo i Tuhanta pangidoan nami. Sidok boti hami angka amang. Ima tutu. Di parbue pir hami tonggo martangiang tu ari na mangihut di pudian ni inanta i, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir tondi ni hamu saluhutna, jala tiurtiur dalan ni panamotan. Ima tutu. Dison napuran tiar, asa tiar ma dalan tu julu, tiar dalan tu jala sidalananmu. Ia adong hamu na mangalului hapistaran, ditambai Tuhanta hapistaran, di na mangalului jabatan tong dipatiur Tuhanta, dipatongon jabatan na mangkaholas ni roha di ngolunta siganup ari. Dohot dison sanggul marata, tu ratana ma pangidoanmuna sahasuhuton. Ima tutu. Dipasahat hamu piso halasan dohot tamitami ni natuatua i. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, asa las ma roha ni badan, las ma roha tondimu, jala tiar sampulu nami songon pajagarhon ariari ni natuatuanta i. Sidok boti hami amang. Jadi asa hugohi ma songon hata ni umpasa, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumurung. Ditamba naung jinalomu di pinomparmu saluhutna, tubuan anak hamu riris boru torop, jala tangkas donganmuna i sahat saur matua. Ima tutu. Asa sinuan ma hariara di partingkian huta. Mamasumasu Tuhanta Debata, dioloi pangidoan nami, dioloi pangidoanta. Situbuan anak na marsangap ma hamu dohot boru angka na martua. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita mangolu, jala saut jala gabean. Ima tutu. Dison piso halasan dohot sanggul marata, i ma di na laho paturehon tamitami ni natuatuanta i. Hami pe martangiang ma tu Amanta Debata, asa las ma roha ni badanmu, lobi lumas ma roha ni tondimuna tu ari na mangihut. Sidok boti ma hami. Ima tutu raja nami. Asa hugohi ma songon hata ni umpasa, asa songgop ma siburuk, songgop tu na uli. Horas hamu suhut, horas hamu panamboli. Ima tutu. Suhut. Husambol ma amang suhut. Husambol ma amang suhut. Gabe jo horas. Partingkian on, ala on ma parpudi hami, dohot inang nami on. tulang pasahat hami, amang, jujur nang sude. Dorang di na holom, tangiangku, sai dipasna ma hami angka pomparanmu sude nang angka pahompumu. Sadana, inang rohanami. Sude di angka pahompu, di angka na hurang bisuk, asa dilehon Tuhan tamba ni bisuk di angka pahompu na nang di angka parsikolaan, di angka na hapistaran, di angka na karejo, tamba ma angka pangkat nasida, di angka partigatiga, mangomo ma nasida tu inang, i do na jolo inang di tangiang. Di angka na so dapotan rongkap dope inang, asa tu inang, rongkap do, di holsong ho do inang. Si Bironi, songon asa alai inang, sangkapta. Ya, lanjut, Bang Seng. Selamat jalan, Bang Seng. Dison. Di kuria on. Tarlumobi ma inang. Dagingmu do naung malangke. Alai anggo tondimi boi marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat di pudian on. Dilehon di hami sada ni roha. Di hami angka pinompar. Asa tung boi hami marlas ni roha. Dari keluarga. Dohonon nami ma tu inang. Selamat jalan ma di hamu. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu. Tu sehatna ma hami, tu hipasna ma hami, tu sadana ma rohanami. Amin. Ya, marganti ma. Sadari on ma pataruhon nami tu ari. Inganan parsatongkin nami. Laos i do tonggo nami tu Amanta Debata na martua. Dibahen nami di tangiang nami. Di pudianmu, inang na burju. Mengharap do hami tu Tuhan, jala tarpaima-ima dipasupasu na uli na denggan. Naeng sahaphon ma tu sude pinompar marhite asi ni roha. Ompu inong, jolo di jolo ma ho. Pudi di pudi ma hami saluhutna pinompar. Masuk, masuk. Ya. Selamat tinggal ma di hami, inong na burju. Dari inongku, selamat jalan. Selamat jalan ma di ompuna. Selamat jalan. Ale ompuna. Roha torus ma mangido, ompuna. Ini bangsa di demi roha torus mangido. Selamat jalan ma Ompung. Pinompar ma on, diramoti Tuhan ma sude on. Sude diramoti Tuhan, dapotan angka na di sarida, angka sisada dapot, songon i do angka uda, angka boru, ndang tu sehat nama, Tuhan ma na mandongani hita sudena, mauliate.